Lesedi, kganya. Re tlo hwetša palo ya lentšu la rena bošego tša lekgono mo bukung ya Dipsalmi chapter 44 verse 1 to 8. Yona hlogo ya yona e re go tsebišwa moopediši gore ke sereto sa bakorage. O rakile baditšhaba ka maatla a gago, naga wa efa borakgolokhukhu, wa dira baditšhaba bošula, borakgolokhukhu bona wa ba atla. Naga ye ga se ba ithupa ka tšhoša goba ba fenya ka bona maatla, eupša e bile ka maatla a gago a magolo le go ba lokela ga gago ka gobane ba be ba go kgahla. O kgoši ya ka wena Modimo, o kgontšha ditlogolo tša Jakobo go fenya. Ka maatla a gago re katelela manaba a rena, re ba gatakela re laelwa ke wena. Nna ga ke bote mosebe, le tšhoša e ka se ntlhakodiše. Yo a re phološitšego manabeng a rena ke wena o dirileng gore ba inyatše. Re hlwela go go tumiša letšatši ka moka, re go reta go ya go ile. A go be bjalo. Alleluia.